Ítara hámla no gorédde hon tarikót asé? Mog bagile no miledde hon thaimot asé? Tuáñrare fusár lomodde. RIF or tonzim, RIF hoódde íba tonzim no banade, no banade hon thaimot asé? Beggín boinna tará, beggín goróinna tará. Kéyal goijjó. Beggín boinna yó, beggín goróinna yó. Ar beggíne ítara larái goróinna yó. Ar beggíne zobin loinna yó, meri loinna yó. Lekin ekkán buzá foredde ki, zobin loite, meri loite, azadi loite, Ruáingga mataite, zinis yíanor uore báfi só. Zinis yíanore báfi só de ki, manúic ínottú héddur selaiyot asé né? Mui tuáñrare homodde manúic ínottú tuáñra ze tonzim gínor nam dóror, hítara manúic ínottú zobin, azadi, meri, koumiyoti, Ruáingga héng hoibolla selaiyot ín asé né? Mor uggúa Ruáinggar bútotti honíkka ze activities óuk, activities ebbere buijja óuk, activities íba asmanor mazé uródde óuk, American uitta fán, sanor mazé uró fán híndur engineer óuk goi. Duniya yíanor mazé selaiyot yían tarattú asé né? Honíkka hoi faribá né? Duniya yían honnán hoi faro né? Hoddúrot foóñiccé hoi faro né? Sáf gorí koum edde manúic fúrai zagói de thaim. Hoi faro né tuáñra? Honíkka loi honíkka mati no fare de. Soli no zanile, lori no zanile, buzí no zanile, hoi no zanile, maramari gorí no zanile, zati fúrai zagói sáf gorí. Kiyólla hoódde hoi faro né yían? Ín rainnisi mazé hoó faro de hotá. Raitor 4 baze hoó de hotá yían. Buijjó né? Zoban ekkán asé, sóic ekkán asé, demak ekkán asé. Activities kualai bóli hoi video banai, ende social media mazé sarir bóli hoi hotá hoi fari de, beggíne. Hon tará hín Rohingyar bútore activities hoddúr asé de yían, elómdar hoddúr asé de yían, sóicdar demakdar hoddúr asé de yían, ar babore báfi adde homodde hotá. Buijjó né? Híinoré báfi homodde. Hoddúror uggúa koum boinní, hon rastar koum boinní, hon zobinor koum boinní. Hé zobinor, hé raitor, hé koumor uggúa girós sindilla elómdar, Rohingyar bútore uggúa duniyar situationor mazé dahá za né? No za. Te añára hoddúror koum boinní de hoi faro né? Hoddúr hoi faro né? Rasidong muni, Mongdu, añárar Mongdu muni, añárar Busidongor muni eri di ekule de aiccí de. Híinor uore activities gorer hoódde manúic híinor elómdaror hotá hoóidde. Híinor elómdar hoddúr en goilé, refugee camp or mazé kessú manúic maijjé, dóijje, penti goijjé. Tarár faitta zaga híin loi de hé elakar manúic loi tará sóic banai fare fán. E surot goijjé. Ato ene toi ar kessú Mog loi millé. Ar kessú átiyaror fati, falana fati, dosana fati nam dóroddiya híin tará penti gorí banai aiccí. Banai eranor fore zinis yían last loti fastik, fastik loti lastik. Yían uwát táa foribó hoódde zinis yían. Yían gorát táa foribó hoódde zinis yían. Híanor hotá óite, yíanor kitab óite, yíanor zoban óite beggín niyalai de félaiye tuáñrare. Beggín niyalai de félaiye de no ni? Te ere kessú golti asé. Ere kessú golti asé de yían mui zahir no goron de tuáñrare. Ín ói aiccé kiyá? Hot tarik loti ói aiccé, hot loti ói aiccé, ere bútore penti har asé? Penti mani théngola diya, sóic. Har uddá asé de yían. Oto ene híin uddá nizor sóicor demagottí luwa foribó de ki, situation ottí luwa foribó de ki, iín ói ai kiyólla failló? Ói aiccé kiyá? Ór kiyá? Gorór kiyá? Hárgot ki? Oiza ki? Iínor uore peinti hone gorér? Zaga ekkán hóraf, duiyán hóraf, tinnán hóraf, tonzon ibá hóraf, ubá hóraf, héen kuwar mazé así. Te iín ór kiyá? Te iínor uore, situation or uore ódde yíanolla ki zatilla bála óibo ki zobinolla bála óibo? ICC court or mazé mamela soler. Hé? ICC court ot to mamela soler. Zati to uggúa. Genocide goijjé de zati to Bormaye no goijjé de. Kafere no goijjé de. Hé? Te gorí kafere gorí baade amottú Moge añárar monduttú buzí de, amottú ze manúic mari félaiye amottú te gorí. Hítarare kiyólla amottú añára support gorí bóli statement niyale. Ói za ki? Ki tarattú maa nái de, ki baf nái de, ki maa sára adde baf sára fuain óiye de, ki zoura, oinno mikkátti zoura zonom diyé de endilla óiye de. Hámaka yián buzá no forer. Maa sára, baf sára fuain zoura óiye de híin asé, e zoura ham gorér de kuwa no forer. Hé? Húda tarare añára zoura ham gorír, zoura maincór uzzíyan, héen hoódde táki. Zoura maincór uzzíyan, zoura ham gorír kiyólla, héen hoódde táki. Mane? Te héen hoódde táki de ói tákile nize ekkána gorí báfi sai. Zoura maincór uzzíyan de zoura ham gorér de híinore, tóile zinis híinore báfa forer. Zinis híinore báfa forer de kiyólla, zoura maincór uzzíyan zoura ónor baade yó híinor bútore sóic noggúlloti asé né naki first loti last bútore ehón táibo né hoódde yían. First loti last bútore táibo né honó? Zoura maincór uzzíyan de adde zoura maincór maa baf sára uzzíyan der bútore zinis yían first loti ói asé de hétolla. Fasti goi baade yó fasti dóra há ezzonore ekkuare, hér bútore zasé, bet mari, ten mari zasé ezzonore, foóñsai donor baade yó. Hé? Duizonore foóñsai donor baade yó, ettattar boro boro zimmadar ókkol. Mane, te rasta híinore báfa forer, sóicore báfa forer. Buijjó né, rasta híin, sóic híinore báfa forer. Bana yián no de ki, Mogle mili, Arif uda mili, Arusu mili, hoódde folana, ARSA re hoódde attack goitto zar, maitto zar, dóitto zar. Iín añára complete hóbor faiyí. Hóbor fai baade hoóidde tuáñrare. Mane, yián ettór boro no de ki, itará beggín mili, adde Mogle uda mili, ARSA re maitto zar hoódde yián. Nothing. Yián nothing hotá. Kiyólla? Maitto zok. Ítara maitto zok. Ó ma hotá hoi dá modde. Mari faren né? Gosa no forer. Mari faren né? Maredde óine. Maitto giyé óine. Marinna óine hámaka. Mari faribo né? Uggúa buzá no forer. Tóile er bútore honó kéla de situation asé de híinore buzá forer. Hotá de niyole, maitto de za, beggín de mile, kafer loi de beggín mili, Mog loi mili, beggín de goitto za. Gorór de yián gorí fare né, saá no forer né. Tóile er bútore kél ki? Painti ki? Sóic ki? Iín saá forer báina, báiyain ókkol. Hétolla añára híinor uore hotá no hoi. Híinor uore hotá no hoi de kiyólla hoór? Híinor uore hotá hoibálla zimma hattí asé? Mui aziya tuáñrattú sual gorí modde buzálor modde, híinor uore hotá hoibálla zimma hattí asé? Honikka zuab di faribá né more? Zimma asé hattí? Zattí zimma asé, tattí zuab diya foribó. Eén zuab diya foribó, bana hotá hoiyadde no. Bana hotá hoiyadde no. Dimánor uore zuab, tiorir uore zuab, tolaingor uore zuab. Iín ki hoór né? Tiori hoóde yián ki hoór né? Tiori hoóde yiánor modde political nái. Political gorí no fare. Siyasot ó gorí no fare. Tiori hoilé tiorir tarár rul uggúa, tarár nozoriya uggúa, tarár sóic ekkán. Óto ene, hére tuáñra añára hodún zasé mani, fólana endilla, endilla zodi hodún hotá hodún hoi de óile, bicí báfani aiyé hodún hotá. Ói saidde báfani aiyé. Húci húci ekka za zate kélona de loi zagói. Buijjó né? Te hétolla hoitó zaum de. Añára honó siyasot gorí de no. Siyasot gorí de yián goróinna kule hondilla gorí goródde yiánoré añára analyze gorí de. Tolain goródde ítara tolain hon system goródde yiánoré añára analyze gorí de. Allaye hár tokka hár insán banaiyé. Uán no de ki ure tolain goré tottí kela analyze gorá foré no. Americanor Donald Trump e mesal dom. Híte president buli hoi, híte kanun banaiyé, hítar kanun híbare ze tará tar ottí lamattí manúic asé. Ze kanun bana diyé, hé kanunor uore híte hébare abar salai loi zaibói de. Noóile te ere tar fóirute uri zaibói. Endilla system hodún asé. Decor uore dimma de, tolain ma de. Yá yó, tolain salainna kule tolain salar. Tará hoibar de ki tolain gura ma de ki ódde. Tolain goródde zobin yián ma de ki ódde yián tará bilkul hoi faribó. Añára hone hoi faijjum né? Hone faijjum. Tóile hér bútore zodi pések gorí zodi oinno party ókkole zodi híbare attack gorér, híbaye ítarare attack gorér, hoto zinis yiánore maze maze añárattú báfi saá forer. Beca beci báfi saá foribó. Inor halot ki? Yiánore hoódde analyze. Tolain, ya siyasot, ya political. Mamela ki de yián? Mane, tóile ki, inore honikka hono azai fare diyo no, azai zargói diyo no, hótom gorí fare diyo no, hótom ó diyo no. Tóile engela gorer, or kiya? Endilla situation ibar maze zedún maincór zan giyé goi, zedún maincóre tokolif di, zedún maincóre tokolif di, zedún maincór zan giyé. Hín ki añárar dagotti ziran dec asé de, ziran dece hoi no fare de, beggín hoi fare. Tóile penti iba gorór hone? Penti iba gorí raikké hone? Báfi saá forer, buzi saá forer. Hé? ICC court zedin cúru óiye, hédin hánna gune manúic hodún duñri duñri guli salaiye buli hoi, hó sóle lenda gune hoi binna fozoror maze, folana diyar maze maramari buli hoi, fulic fiyada loi, bitiyar loi, eto tamuca kéla goilló. Zuab di faribá né more honikka? Iba kahani ki de yián? Añára zobanottú bair no gorí de. Zobanottú bair no gorí de añára binna fozorot. Hár taimor maze kela binna fozorot. Fozul Kobir zaiyo binna fozorot goijjé. Hédinnar mamela híbayo binna fozorot goijjé. Fozul Kobir zai híbayo diyar maze goijjé. Hédinna óiye de híbayo diyar maze goijjé. Oiza ki? Oiza ki? Hé? Honikka hoi faribá né ze hono tonzime? Ze hono tonzime honikka hoi faribá né? Zobin tuáñrar hók, right, añára tuáñrare koumore loi diyum hoódde yián. Honikka hoi faribá né? Kom de 14 lak, 12 lak, 15 lak Bangladecor zobinot, decor bútore birana. Hono tonzim yián sóic asé né? Hono siyasotdan yián sóic asé né? Zobin keéngori loi, tagot keéngori banai, mukabela keéngori goijjum? Añára azadi keéngori ainnum? Honikkattú sóic asé né? Nai. Sóic zodi tákito, ICC court-or babote kes uiththé. Mane, video banai banai añára ICC court-or monti aiccí, añáttu video banai niyalai de koumore edún hotá hoó no foitto. Edún permission diya no foitto. Edún discussion gorí koumor hañsé aiyá de video banai, beggín bazaror mazé masór dúla loi bazar goitté ki eban zasé. Bazar, masór bazaror bútore goille on gorí hotá hoó no foitto. Tóile añára hakikot ki hobar né? Masór bazaror mazé mas kinto zaide. Buijjó né? Sisiri mas asé, Pakistan mas asé, fuiyai mas asé, toir mas asé, hoir mas asé, ki mas kinnum? Zai ekkán gorí bazarot góli sai na. Héngoi, iyaiyo añáráre, asisi kurur ma balakkán uri uitte, héngoi bazarot giyé buli hoi, video ókkol banai banai añáráre bazar dahádde. Añáráre bazar dahádde. E hínor hotá hoómodde ki héng goille, itti bic añárár. Añárár itti bicor hínor hálot dekíle, video banar mazé hotá hoór dekíle, koumoré buzá de hín dekíle, sailé, afsus, añárár siyasotdan, añárár zobinor koumor itti bic ókkol, elómdar ókkol. Duniyar uzu bábito sailé, ín gudum ki? Te keéngorí zobin ademire hásil goijjum? Hé ramot asé, fólana fati, dosana fati zodi indila gorór héng goille, hínoré milai adde honikka mana gorí na asé né manúic? Asé né? Kiyólla? Ze kuñror les behañ, suañt billíyo hé behañ. Ze kuñror les behañ, suañt billíyo hé behañ héng goddé. Atói né? Manúic imanor komzuri gilé goi, itti bic kualaito sa, beca beci kualaito sa. Imanor komzuri gilé goi, gal salu beci goré. Imanor komzuri gilé goi, tagot beci kuala. Imanor komzuri gilé goi, sekcai beci óito sa, hókolali beci óito sa. Imanor komzuri gilé goi, suni za gorí koumor muúntu aiyé boro boro dóñr dóñr hotá ókkol itti bic gorí bacán de. Uore hakikotor modde kiccú nai. Na tar elóm horer, na tar suc horer, na tar zobin horer, tar meri horer, te horer, na tar fos horer. Añára honó dile zan yián penti gorí na. Buijjó né? Atine añárar amiror nam dóro. Añárar amir hon thaimot dóra háiye? Ze tarikor modde Mogor matár uore, Mogor uore mo tulibo hoiye. Mogor uore tuáñrare añára keliyar saf gorí felaiyum. Tuáñra niyoli zagói héng hoiye. Mogore tuáñra asóli bacanda ere no, tuáñra Mog zati iba, tuáñra kú kola ókkol, kú Mog kola ókkol. Tuáñra to kú Mog kola ókkol tuáñra ere goilló goi de. Yián añára tuáñrare hoóir, yián tuáñrar zobin no, tuáñra niyoli zagói. Noóile tuáñrare dóro gorí, dóro gorí action loiyum. Ei Tolaing óiye de, e uggúa manúic. Tolaingor zobanottú Tolaingor hotá niyoli de uggúa manúic. Hoi faribá né mor muúntu mani ki? Eé? Tolaing haré hoó? Tolaing híba gura Rohingya 50 lakor bútore ze amire Tolaingor hotá hoó. Hé amirottú aziya, hé Tolaingor hotá hoódde híyanor zoriya, ín Tolaing no, ehón goródde ín, háram ódde no. La ilaha illallah, Tolaing no yá. Tiori uddá no de. Zibár bútore tiori adde Tolaing, sekcaiye dilor bútore imandar asé. Híbaye Tolaingor abas zetó diye, híbattú aziya Bangladecor bútore góli za goijjé. Hoi fare, duniyaiye hoi fare. Bangladecor hókumote hoi fare. Buijjó né? Beggúne hoi fare. Ótoi né? Tóile hínor uore manúic ki ói giyé goi? Zibáye Tolaingor abas loi ekkuare demand diye Mogore. Hédin íbattú zobin yíanottú Bangladecot zai góli za goijjé. Híbare hoódde Tolaing, híbare hoódde tiori. Noóile uníre Tolaing hoó no za. Honíkore Tolaing hoó no za, hoi faro né onora? Tui bacinda Mog, tui sur, tui Mog kola, tui sur gorí goilló de. Yáre tor zobin ó nai, meri ó nai. Tui nizor koumor kiyólla zulum gorór, toré sokto mui action loiyum. Ei híyan óilde Tolaing. Zati ókkol hanor bútore rannise koumor de hotá hín hanor bútore golai loiyó. Buijjó né? Hattí neille de, ze amire andárattí koumoré niyalaiyé. Koumoré niyalai sukói foór gorí soó, binná fozoror. Tuáñra andár bútottí niyolo. Kessú duniyar uzu soó buli hoó, hálot dekó buli hoó, zettót mazé andáror bútottí niyalai, moónti foórot mazé aní diyé, ére ki goijjé? Hodún maa baf sára fuain hodún zasé beggúne mili, na tholain gorér, na koumiyoti gorér, na zobinor azadi gorér, loibolla buli. Sur, dahait ade zena, hodún Mog loi mili. Hín tholain hoó de no, tholain haré hoó? Tholain amire lasot mazé ze hotá gín hoói di, amire te goli zagói goijjé. Hín óilde tholain. Hín óilde tholain. Etolla tholain ottí tholainor hotá hoó foré, tholainor ham gorá foré. Honó uggúa fati aijjó tholainor hotá de, tholainor ham goijjé de honó mikká nái. Maramari goillé tholain goré de niki? No bái, ín golot óibo. Maramari gorí de yián zobin, yián mane mor hók, yián mor zobin. Héen hoi, ar uggúa ducmon asé de óile, hítalla zai mukabela gorí de, ducmon íba yó hoódde ki, yián añár zobin. Dini báiye mukabela gorí de. Yiánoré tholain hoó de no. Tholainor hotá de tholainor sóic alok. Hétolla hoitó zagón de báiyain. RSO, RE, falana, dosana, hoó de ARSA re maitto zar hoó de hotá yián. Hoibar agottí nizottí bábi saá foribó. Nizottí bábi saá foribó. Tóile ítara Mog loi uddá mili ARSA re kiyólla maitto zar? Ói za ki? No maredde hondin asé? 5-6 bosór, 7 bosór no mari boi táikke de. Faile mari féla no foitto. Añáttu fos asé, añí tholain gorí de óile, añí falana tonzim nam di de óile. Mari féla no foitto ni? Etodin hótom gorí féla no foitto ni? To hótom gorí yó no farir. Tholain yó gorír en hoilé, falana RSO fati, RE fati yó nam diyé en hoilé, Mog loi yó milir en hoilé. Mor tuáñttú no tagot honikka nái. Tuñí híyan goittó soódde naki Mog loi miliyate ARSA re maitto soódde niki, naki lain arekkán tuwódde? Hé? Fañs fua fos asé né? Hé? Hétolla tuáñra zobra maincór uzzíen, tuáñra maa baf sára maincór uzzíen. Hétolla hoitó zamodde, zinis yián iya ói aiccé de no. Golot asé hoóde ki hoór no mui, zinis yián bicí deri ófan. Bicí deri ófan zinis yián ói aidde. Aittola bun no furadde. Tóile zinis yiánor mazé murkaiyate zodi silgua murotti balti dáliyate zodi faní tula foredde óile, tóile baltir mazé rosi yó diya foribó. Bana balti uggúa feli dile no óibo. Ére zodi faní tular mazé zodi baltir tolagán zodi hána óiye de óile, faní uçíbo né hono? Ton bosóttiya rosi liyade balti íba faní tulo anguri tani tani tái faribá diri. Lekin faní ekfurok de no faiba. Indi faní loile indi tolattí faní fori zaibi. Tola hána do. Buijjó né? Kéyal gorí faron nan zoruri buli hoitó mone hoór. Buijjó né? Kéyal gorí faron nan bicí zoruri. Thiki kiyá tái faijje, thiki kiyá roiye, tái faijje kiyá, boinne kiyá, hoóñtte lóti boni aiccé, hoóñtte arki lóti boni aiccé. Hoi faron onorá, inor kahani. Assalamu alaikum.